Horas jala selamat Natal ma dihamu saluhutna. Dihamu akadamang doho dainang manang didia pehamu maringanan. Ang yang nami toktong mahamu di bagasan pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Dorak suta parade hata ni Tuhata jumulo mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di pesta Natal na Parjulo di hari Minggu 25 Desember 2022. Ima natarsurat di Evangelium Yohanes bidusada amukasian ayat sada rodi ayat 14. Dohot topik gabe daging mahatai firman telah menjadi manusia. Ujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Dimulanai nungadong hatai jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Ima na saur tu debata dimulanai. Saluhu nai merhitisian hatai do ubahen na majadi. Jala dangadong nanggusada siyan naung jadi i naso merhitisiani. Di bagasan hatai do hanguluan. Laus hanguluan do panodang ni ajol maon. Na marsinodang do panodangi di bagasan na hulum. Alaydang dijakon na hulumi. Hehe dosada halak sinuruni debata si Yohanes do warna. Si tidangi do ibana ubahen naro. Asa di hati dako panodangi. Ang giat gabe porsea saluhut na marhitisian ibana. Tanga pala ibana panodangi na makatidako panodangi do tahe. Alay nunga madokro uju itu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa hajol maun. Di portibukia do ibana jala marhitisian ibana do majadi portibion. Ape nang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopok na di ibana hian. Gabedang dijakon akan na di ibanai ibana. Alay manang tiga na majakon ibana tusido di lehon huaso. Asa gabe anak di debata na sida akan na porsea di guarna. Ima akan na sotubu sian mudar manang sian sakap di daging. Manang sian sakap di bawah. Tung sian debatado. Gabe daging mahatai jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada na sian amay. Gug asini roha duhot asitongan. Ima hatan itu hata. Dihamuh kadamang dohok dainang, orang bilang masyarakat kita dikenal pandai berbahasa basi. Sudah membudaya bagi kita untuk mengucapkan kata-kata sekedar sebagai formalitas. Lagu butih, songoneti, angguhatana, diedi, soi namakan. Tukso hulu aso ito diago arsak. Tukso hulu aso ito sa ito matangis. Kanina lagu ito, ape holan lagu butido eh. Yesoy, idok may holan hata ate. Siya manugut sa hatubo dari jujuk matabigi basa-basi eh. Tang mampir jolo hamuida, ninna marupa ni tu dongan nai. Tapi nga diboto buru-buru jala terlebat buat carai. Layat terdidok ma. Tang mampir jo hamu kan holap basa-basi dui. Tang jolo mangak kita ninna. Tapi sian nakin suditugi homangan. Tapi nga marjum-jum na sida na makatai. Alay naing mulak matamu enay atar didok ma. Wih, anggo jolo mangak kita niyan. Ninnat to. Naradi hamu ninna. Tapi molo tung maradi pe tong dunia sudia. Natukator do hamu. Ninna muse hape ngadi bereng merbaju dinas kantor. Aliko disukud dui. Namulak siak kantor do hamu. Ninna. Hape ngadi boto naung jam 5 sore. Ima parmula niya akapar kantor. Akai majo akamang duhot tamuinang naniguaran na basa-basi. Budak tapangan
Nina. Tapi nga jelas na nga dong bedaan. Roma dongan na tujebuna. Tapi sedang keriju iba na dijulu-jului. Alayat terbasa-basi madidok. Na keriju dolai. Nina rupani. Tapi nga jelas diberi keriju. Dongan na keriju opet tong. Tong dodak talu berbasa-basi. Mengganggu dua ura atele. Atar nina dongan na naro oma. Ya lusiba nama. Tak pola le. Atar nina ma. Hatik pe di bagasa rohana. Nunga tunga pala mengganggu kehadiran ni dongan nai. Akamang dohot tamuinang ima budaya basa-basi. Molohita gemar berbasa-basi, jangan coba-coba songon itu halak bule. Aidang laku tu nasida namar guar basa-basi. Jadi hiama adong sahalak ina naung tardok metua sa kereta api maibana dohot sahalak bule. Pas mangam ma inatau di kereta api. Ala dilebung na buleon ipatama inatau matong. Ala bule songon na somal patama hok kalak. Dido inatay ma. Mari makan mister. Nina inatay huhut menyodorkan si panganon na itu halak bule. Di bagasan rohani si buleon percuma inataon inarohana di bagasan. Ngametua alai olu berbagi nina di bagasa rohan. Wah, urjuruhani si bulion dibuat matolor na di panganan ni inatai. Lau suhu dia lakon iban. Tidak mamauliate tu inatai. Dungi pura-pura ma inatai senyum-senyum tu si bulei. Tapi nunga tunga palajut hir rohana. Eswadong be ikan na namangani. Donga saha porsiau di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Kalau manusia suka berbasa-basi, apakah Tuhan juga demikian? Kamu kamang dohot tamu inang, ternyata berabad-abad lamanya dalam hal kedatangan juru selamat, Allah hanya berjanji tentang kedatangan juru selamat. Allah berjanji dan berfirman. Dan semua firman itu adalah abstrak. Tetapi semua itu berubah pada peristiwa Natal. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kita telah melihat kemuliaannya. Ima natajahanak di ayat 10. Gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitau. Lapatan na kamang dohot tamuinang segala perkataan Allah yang berabad-abad lamanya itu sekarang berubah menjadi kenyataan. Firman Allah yang abstrak itu telah menjadi sesosok tubuh yang konkret. Dan itulah yang sebenarnya terjadi pada kelahiran Yesus. Jadi Natal adalah penyataan Allah melalui diri Yesus Kristus yang kita rayakan hari ini. Jadi tidak ada basa-basi di sana. Semuanya nyata dan konkret. Molo didok di si daging, unang jupitor lauro hata tuja galate. Manang daging na di pasaran. Daging na nidok na di si, maksud na di si ima gabijol ma. Kata daging dalam Alkitab berarti manusia. Daging tidak hanya sekedar tubuh, melainkan seantero diri kita. Jadi itu berarti daging adalah kita. Jadi molo didok gabe daging mahatai berarti gabe jolma matuhatai di bagasa diri ni Yesus. Jadi jolma rap doho jolma. Manusia bersama manusia. Jadi Immanuel, Tuhan bersama kita. Jadi molo didok gabe daging mahatai berarti tuhatai rap dohot kita. Jonok tuhita. Sarupa dohot kita. Gabi jolma ibana songok kita. Jadi lapatan ni tutu songok jolma ibana. Gabi dihilala tuhatai maato. Dipakilalahut tuhatai aka ajol mautai. Pakilalaan di jolma. Jadi molo ya hita male tuhatai pe yano male songok jolma.
Ulo yahita muruk Tuhan taipe muruk do songojol. Las rohana dohot aka pakilalaan na asik. Jadi gabe daging mahatai berarti gabe jolma matuhatai di bagasan diri nisjo Yesus. Manusia bersama manusia. Jolma rab dohot jolma. Tuhan bersama kita. Immanuel. Ima natahalacon di perayaan Natal na perjuluon. Atong las marohata majakon ibana. Amin martangiang ahita. Oleh hati madiho Tuhan di hatam no kubigi hami. Say pasu-pasuhom may di bagasan rohana mibi. Asa di perbihok katami perbui na dingkan perbuyan atong. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.